Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Te ei video bot olode ekka review gurim me, ikko aro nuo Chakma gan. Nuo do noi, mane motte nuo de ai, karon mui icche de dekkong, ei icche banangor mane review an. Hintu ganno release oyede olode 1 mas agedi, 7 tarigot, July majo 7 tarigot release oye. Te YouTube channel-o nang olode Green Quiver Music, ibe Bangladesh-o YouTube channel. Hintu ganno sangadik guri no dol age, ganno nangan olode Lobe Nahi More. Te singer-un olakke Dangu Onabir Chakma aro Dangubi Dipanita Chakma. Tara do sangadik gurine joribo mane. Kumar Sanu, Alka Yagnik jikke, ei sikke tara joribo olode puro sweet hobar nei. Te tar poredi silunge actor-un olakke Dangu Sanjeev Chakma aro Dangubi Crescenti Chakma. Ta nangano mane ekdom Ingreji nang Crescenti Chakma. Ta look-ano sikke Korean mile sanye lage mane. Te jai hok, tara to performance ani bari gom lakke. Dangubi Crescenti tar mui agedi dekkong parapang ekko hono music video-t, hintu Dangu Sanjeev Chakmare tare first time dega gelo iyot. Hintu tar first time ole hi obo mane ta mane dance performance sangadik gurine dol oye. Tar poredi mui dekkong ekdom adamo feel age, hi hoide dan buyo sere tengera mada sik gurine iye gocchon performance don. Tar poredi ekka goda age parapang, sik gurine bari dol oye music. Tar poredi music an honna diye, music an olode India tun Pintu Mora Singh, jibe nahi Tibire, he. Te do hobor po tumi, tara sangadik guri te dol dol gan mane de already mane potta potti creation hare hare mane dol dol gan di mane music-e. Te jai hok mane sangadik gurine dol oye, te lyrics, tuning seni bar bar mane jidukkun mane Onabir Chakmar tar gan agon, bek ganun te lege te compose gore. Idu all rounder performance. Te dol oye, te mui do ganno sene se bek thik thak age. Sange da are goda ganno do hi bana morotto gatte mane. Te siyot milebo singer bo nangan hitte de mane, Dipanita Chakma lega age. Te siyen hintu last-e te sejobar agedi te ekkena guri mane ta patton eje mane, Dangubi Dipanita Chakma gai mane. Te sekke te mui buji asong de. Te anyway, ganno sangadik gurine dol age, jani tumi siyo de oi, bari dol oye, 2.5 lakhs views piye mane 1 maje. Bohut hom, Tibire une do mane 3-4 dine mane nigelan no mane, ta sidukko views. Te jai hok, tobu mane 1 maje idur je, still happy, karon something is better than nothing. Jidduro de sak, mui bar bar honge mane, bek Chakma ganun tumi support goccho, mone ole AI hok, mone ole mane normal hok, jikke odok sat mane tumi support goccho mane. Te hujuli gurim, ei channel-ore mane tumi jeni je subscribe gorogoi, aro hi hoide, ei gannoreyo support gorogoi. Ei video bo description-ot se ganno link-an di dongor, as well as Green Quiver Music se YouTube channel-ore mui tag gorongor description-ot. Tare jodi se bagoi. Te tar poredi se ganno hinguri hikke pela mane hinguri tara shooting gocchon hikke pela tumi mane sene se feedback tumi ekkena mane iyot video tane tumi dibai more mane. Te jai hok bhei bon lok, icche video bo mor iddur, jani gom pele mane like, comment, share guri diba. Ar jodi channel first time icche de oi tomare hujuli gurim, doya gurine channel ekka subscribe guri diba.